老子，老子。Confuceo orienta saggiulo estas rigardata de la cinoi kiel plei granda instruisto. Lia instruisto estis Lao Tzu. Confuceo diris che Lao Tzu estas quasau draco inter nuboi. Ecce se li lernus de Lao Tzu dum la tuta vivo, li ancora ne povus compreni lian grandan saggion. Post 2500 jaroi, la vercoi de Lao Tzu estas traducitai an multaen fremdaen lingvoin. Lao Tzu opiniis, che la homaro devas lerni de la naturo, kai zorgi pri accordo inter ciui estajoi. Lao Tzu diris al Confuceo ce rojo, che saggiulo devas nutri ciuin estajoin kiel la fluanta aquo, sed ne devas concuri contrao ili por acquiri interessoin. Tial saggiulo estas sen culpa, cae neniu malamas lin. Tiel li povas plenumi grandan aferon. En Cinio, Lao Tzu estas considerata kiel elito de la instruistoi. Lao Tzu老子